Hallo, ihr liebe Leit, hier pisst wieder de Yankee bei Let's Play Soma uff Pälzisch. Hilfe! Gott, die ganze Umgebung is echt ziemlich brutal, muss ich sage. Jetzt kann ich's reilecke. Okay. Jetzt wird das wahrscheinlich upgegradet und ich hoff, das Vieh überfällt mich jetzt net durchs Fenster oder so. Three, including pilot seat, activated. Okay. Jetzt kann ich do was mache an der Konsole hier. Systemstatus. Setup ausführen, Warnung, Fernzugriff abgelehnt, Server offline, Hauptstromversorgung ausgesetzt. Okay, nett. Programm unzuverlässig, verweigert, Notfallsysteme 13 Tage verbleibend. Ja, das klingt doch sehr uffbauend, wie ich find. 3 Progress, S6 Scan minus SJ. Okay, do is nur Sub Simon Jarrett, das stimmt zumindest. Autorisiert David Munshi, 2015 V1, Toronto. Operation nicht verfügbar und vollständig. Okay. Omnitool. Werkzeugchip verwalten. Willkommen zurück in Louise Moiron. Willkommen zurück, Louise Moiron. Okay, ja. Ihr Omnitool ist im perfekten Zustand, aber nicht mit einem Werkzeugchip ausgerüstet. Beachten Sie, dass Ihre FST-Kit einschließlich Ihres standortübergreifenden Sicherheitszugangs ohne einen Werkzeugchip nicht verfügbar ist. Um weiterhin über Ihre Privilegien verfügen zu können, Naseriwwler, setzen Sie bitte einen Werkzeugchip ein und führen Sie ein Update aus. Okay, nicht eingefügt. Okay. Moment, dann mach ich wieder zurück. Cortex-Chip verwalten. Sie werden derzeit von der voreingestellten Onboard-KI gewartet, Helper Jane. Bitte beachten Sie, dass die Installation eines Cortex-Chips den Helper außer Kraft setzt und Ihre Nutzererfahrung entscheidend verändern wird. Na toll. Hier hab ich was. Ah, okay, cool. Kann ich das eifüge? Okay. Is das immer dasselbe? Toolchip found. Ich glaub, das is immer dasselbe, oder? Moment. Dürfte, ja, dürfte immer dasselbe sei. Mhm. Okay. Kann ich den wieder zurückschmeiße? Dann könne mer hier nochmal gucke. Orientierung. I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos 2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Na danke. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. Okay, also I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus or whatever the hell they're doing over there. Oh oh. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors. Basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? Drauße bleibe? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. Ja. What else? Oh, hoppla, jetzt, scheiße, scheißegal. Okay, Werkzeugchip verwalten, Update könne mer mache. Also, das is nix anderes als en Türöffner hier, das Ding. Werkzeugchip ausgeführt. Omnitool bitte entfernen. Okay. Jo, das nemme mer jetzt mal raus. Jetzt hämmer Level 3. Mhm. Ich mag's trotzdem nur. Okay, rei geht nimmi. Das heißt, das werd's wohl ach gewese sei, ne? Werkzeugchip nicht eingefügt. Ja gut, das werd's gewese sei. Das sind immer nur dieselbe Chips. Okay, das war nur das. Könne mer do mit unserm Omnitool jetzt irgendwas Schönes mache? Grad mal gucke. Pilotensitz Nummer 3 Y in Bearbeitung. Oh, oh. Okay, ganz reizend. Do scheint nix mehr zu klappe. Maschinennetzwerk. Offline is er. Pilotenstatus, kein Piloten gefunden. Piloten Blackbox synchronisieren, keinen gefunden. Verbindungsstatus. Pilotensitz Nummer 3 Y offline. Ja, großartig. Das heißt, mir können jetzt nur noch mal zu dem Gang gehe und können unser Omnitool noch mal verwende. Jesses, ich stolper ständig über irgenden Scheißdreck und verschreck mich dann von meine eigene Geräusche, die ich do mach. Okay, das heeßt also wieder do raus. Und dort hie gehe, wo das Vieh kumme is. Ich hab jetzt schon tierisch Bock druff. Nein. Warum? Warum? Spiel, warum? Du bist scheiße. Das nochmal in aller Deutlichkeit zu sage, du bist scheiße. Kann ich nur mit meinem, nee, do kann ich aa nix mit meinem Omnitool mache. Do sollt ich aa besser e bissel wegbleibe. Okay, do is wieder was uffgesprengt worre, glaub ich. Gucke mer doch erschtmal in den Bereich rei, wo wahrscheinlich irgende Kreatur sitze wird. Herzlichen Glückwunsch schon do dazu. Nee, hier komm ich net durch. Körper hab ich jetzt aa net, den ich mal noch agucke könnt. Von mir selber, aber mir hän jo gesehe, dass mer en Körper hän, als mer do rauskumme sin. Oh, okay, das war Abkürzung schaffe. Also die rumtobende Kreatur zeigt sich uns zwar noch net vollständig als Gegner, aber sie macht hier schon mal Dere uff für uns. Das heeßt, wir sollten jetzt mal ganz, ganz dringend dort hiegehe und aus dem Bereich abhaue. Okay. Aber jetzt schnell. Aber schnell. Und wieder zu mit dem Ding. Zugriff gewährt. Mach bitte die Deer zu. Ich will net, dass das Vieh uns hinnerher gestolpert kummt. Alter, mach wieder zu den Scheiß. Mach wieder zu den Scheiß. Okay. Ui. Unter dem Meer. Unter dem Meer. Oh Mann, oh Mann. Geil. Das is wieder richtig geil gemacht hier. Das is dann noch so en Helferroboter, wie's aussieht. Okay. Das sin Zeichnunge, die ich mal agucke kann. Tentakelhai. Lecker, lecker. Als wäre nichts passiert, alles sieht unverändert aus, alles gleichermaßen still. Reizend. Ah, na. Zugenähte Piranha oder was? Und unne links nochmal so en Manga-Stil-Versuch. Was is das? Zurück und anders. Dickes Strukturgel, das sie nicht abstreifen können. WAUs Frankenstein-Fische. Wows Freaky Fishes. Okay, alles klar. En Sog oder irgendwas in der Art? Do is aber nix beschriwwe dazu. Okay, kenne mer an das Ding? Nee, das scheint wohl ach kaputt zu sei. Und do kenne mer wieder irgendein Ereignis auslöse mit unserer Fusselhand. Amy, are you there? I'm here. Ready to let it go yet? I guess so. Plenty of opportunity to go zen on the fishes back at Theta. I'm gonna miss this place. Upsilon? Come on. We've worked here for years. You're not even gonna miss it a little bit? A power plant full of psychotic machines. Oh oh. I'll find a way to go. That's cold, man. It's not Upsilon's fault it got swarmed. Whatever. Seal that thing and get back to camp already. Roger that. Okay, also Amy und Carl kenne mer hier mittlerweile, deren Gespräche wir hier höre kenne. Do geht's irgendwo tiefer. Aber kei Ahnung, wohie. Das scheint wohl net unsern Bereich zu sei, in den mer müssen. Sehen die Fische normal aus hier, die mer do so sehe kenne? Bisher sahen die mal alle recht normal aus, net von dene Freak-Fische, die mer do uff dene Papiere gesehe hän. Okay. Jetzt kenne mer in den nächschte Bereich, aber psychotische Maschine find ich jetzt net so berauschend, um ehrlich zu sei. Speichert. Ach, könnt ich doch jetzt hier einfach nur uffhöre. Scheiße. Okay, do geht's dort hie, wo mer vorher war. Thermalkraftwerk, Maschinehangar, Servicestation, Lagerraum, Pauseraum, Tech Support. Un Observationstunnel. Das war wohl der, in dem mer grad ewe waren. Oh oh. Irgendwas fusselt wieder. Is das e Warnung oder so, wenn Maschine oder wenn Gegner kumme oder so, dass es so fusselt dann, oder? Ich kann's net sage. Ich empfind es persönlich als sehr bedrohlich. Das war saudumm jetzt ewe. Warum hab ich das gemacht? Das war richtig saudumm grad. Das war so richtig saudumm. Ih. Ah, na, stoppt er jetzt sein Finger in die Tentakelrosette. What was that? Ah, na. Also wenn du in jeden Tentakel, Doesn't hurt anymore. in jede Tentakelrosette dein Finger reisteckst, musst dich aa net wunnere, wenn irgendwas Schlimmes passiert. Aber anscheinend heilen die Dinger uns. So wie's aussieht. Na, ich hab ja ääni gewischt kriegt, als ich hier das Ding aktiviert hab. Jetzt kann uns zumindest aus dere Seit nix mehr hinnerherrenne. Un ja, hab do wohl Schmerze gehabt un das Ding hat mich geheilt. Also Tipp für eich, wenn er Rosette sehn, Finger reistecke un dann seid er geheilt. Aber nur, wenn se elektrisch is. Oh nee, Alien Isolation lässt grüße. Lädt. Mir gefällt's hier nicht. Ich will mich ja jetzt aa net umgucke könne oder so. Also net noch hinne nochmal gucke. Das wär jetzt eventuell zu verstörend, wenn ich noch hinne guck. Dann könnt ich mei Uschuld verliere. Großer Gott, nein! Do geht's irgendwo hie, wo verschlosse is. Un do kann ich nochmal weiter. Stationskontrolle, das klingt doch ganz gut. Hier is wahrscheinlich abgeschlosse, do kumm ich net durch. Ja, das is verschlosse. Gott, Gott, Gott. Boah, Mann. Die ganze Atmosphäre is echt heftig, muss ich sage, ja. Soma legt definitiv, wie ich in der erschte Folg gesagt hab, net so viel Wert auf Jumpscares. Aber do dafür is die ganze Atmosphäre ziemlich heftig. Exhaust. Gucke mer doch mal, was uns do erwart. Ach, wieder nur en Gang, den mer net durchgehe könne. Jo. Ich hab trotzdem irgendwie immer das Gefühl, dass irgendwas gleich hinner uns sei könnte, was uns grapscht. Un renne kann ich hier in dem Ding aa net. Also wenn ich die L2-Taste drück, dann kriecht er aa net schneller. Okay, Stationskontrolle. Du willst uns anscheinend hie lotse. Hab ich nix dagege. Speichert. Ach ja, do kann ich durch. Ich glaub, beim nächschte Speicherpunkt mach ich auf jeden Fall en Cut und Aufnahmepause für heit. Das reicht mer grad schon wieder. Pathos 2, immer noch dieselbe Station, wie's aussieht. Upsilon. Okay. Okay, do is die Tastatur schon drin, das find ich aa ganz cool. Irgendwas Mechanisches summt hier. Irgendeine Maschine scheint noch do zu sei. Auf keinen Fall das Strukturgel-Leck berühren. Sein Effekt auf die WAU kann nicht bestätigt werden. Störfall wurde bei SSI Wolchek gemeldet. Es fusselt wieder. Die Maschine is ja an die Rosette ageschlosse. Funksignal blockiert, zu wenig Strom. Hallo? Hey, can you hear me? Wally? Wally! Okay. Die Dinger sehen zwar aus wie Wally, aber sind irgendwie etwas unheimlich. Der kann aa net mit mir spreche, der is total zugegüllt. Sorry, Kumpel. Oh oh. Das scheint wohl e Fra zu sei. Do scheint wohl en Fraueverstand drin zu sei in der Maschine, in dem Wall-E. Das klingt. Why? I was okay. I was happy. Oh oh. Das klang noch der Stimm von der Amy, oder? War das Amy? War das eigentlich e Maschine nur? Ach du Scheiße, Mann. Okay. Manuelle Bootsequenz. Wie mach ich das jetzt? Mit was einer Taste? Ah, hier eventuell. Ah ja, okay. Dann lad mol. Oh. Okay, das scheint wohl e Überladung gewese zu sei. Dann muss ich wahrscheinlich im grüne Bereich stoppe. Hallo? Warum geht das net? Noch emol. Ja, ich hätt jetzt ganz gern hier gestoppt. Seltsam. Noch emol. Stopp, stopp, stopp! Vielleicht, wenn ich an de nächschte Knopp drück. Probiere mer's mol. Ah! Na, allat. Geht doch. So. Jetzt hämmer genug. Jetzt kenne mer de Strom wieder eischalte, denk ich. Okay, nur anscheinend die Fabrik wieder eigschalte mit Strom. Do is alles in Ordnung jetzt. Okay. So weit, so gut. Die Systeme. Lissabon is offline. Cadiz in Spanie is ach offline. Delta offline, Theta offline und Lambda is noch online. What's happening? Hello, is there anyone there? Ja, ich. Hey, hey, can you hear me? I hear you. Upsilon, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? It was like a seat with a helmet. Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what do you... Oh, signal. Ah, damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Okay. Hey, look, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Okay. Kein Signal mehr. Großartig. Absolut großartig. Trophäe erhalten in Kupfer, dem Ruf gefolgt. Ja, was anderes blieb mir ja net übrig, die Sache. Error steht doch noch auf dem Bildschirm. Ganz bezaubernd. Es macht richtig Spaß hier. Hör uff, hör uff mit so'm Scheiß. Ich sag's eich. Ich sag's eich noch im Gute, bis ich mich mal irgendwann verteidige kann, hoffentlich. Okay. Falling Hazard, okay. So, kann ich irgendwas noch bediene, oder? Nee, anscheinend net. System is zwar online, aber wirklich was damit aastelle kann ich grad net. Okay. Fehler müssen sofort gemeldet werre. Ich hätt hier mehrere schon mal, die ich melde könnt. Speichert. Okay, wunderbar, ihr liebe Leit. Dann tät ich nämlich sage, wenn hier en Speicherpunkt is, hab ich mei drei Uffnahme für heit gepackt. Und ich tät sage, an der Stelle hier mach ich auf jeden Fall mein Cut. Und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch, wo mer uns das Kraftwerk mo genau aagucke werre. Und was uns so Gruseliges erwartet, bisher is die Stimmung meiner Meinung nach richtig großartig. Und wir sin erscht am Aafang. Wir dürfen zu Recht gespannt sei, was noch im weitere Verlauf vom Spiel kommt, wenn ihr's wie ich eigentlich noch gar net kennt. Ich hab's noch nie gespielt. Ich hab nur mol e paar Eindrücke gekriegt. un wollt es eigentlich spiele, deswege hab ich mich do noch nie so spoilern losse. Un jetzt hab ich de Salat, jetzt bin ich in em blinde Let's Play gelandt un scheiß mer die Hose voll. Also machen's gut, ihr liebe Leit, bis morje wieder, wenn mir uns wieder gemeinsam in die Hose kacken. Eiern Yankee.